Абашьҭа ԥшьышықәса ҵуеит Аҟәа Лашарбага аҳаблахь атроллеибусқәа мныҟәоижьҭеи, ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи иахьажәыз иахҟьаны. 2015 шықәса рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ирыланаҳәаз аицлабраҿы арҭ аусқәа рынагӡаразы аиааира агеит анаплакы Аԥсны афымцамонтаж. Апроект анагӡара иазужьын 38 миллион 500 нызқь мааҭ. Аусурақәа ирылаган ҳазну ашықәс алагамҭаз, аха анаҩс иаанкылан, аԥара аҟамзаара иахҟьаны. Анкьа иҟаз алиниақәа зегьы-зегьы ықәхтәын, нас алиниа ҿыцқәа аргылара азыҳәан аматериал иахәҭаз ааганы аргылара иалагатәын. Убри хәыҷык ҳагхеит, ҩымзҟа раҟара ҳагхеит, избан акәзар, аԥара ианахәҭаз иаҳмоун. Атроллеибус мҩанызго афымца ацәаҳәақәа кнаҳатәуп 7 километрак, иааидкыланы уи азы иныхтәуп 28 километр афымца ацәаҳәа, иахьазы иргылоуп ашьаҟақәа зегьы. Ҽнак 25, 30 рҟынӡа ҽнак иҟарҵоит. Рышьҭахьала иҵегь машьынак ала даҽакы аусура иаҿуп, апровод акнаҳара иаҿуп. Ус зныкала ҳаҿуп аҟаҵара. Аԥсны афымцамонтаж аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хдыркәшараны иҟан август азы. Анаплакы аиҳабы Давид Наҟопиа иажәақәа рыла, Лашарбагахь атроллеибусқәа ноиабр азы аныҟәара иалагартә аусқәа еиҿыркаауеит. Апроект ишаҳәо ала аусурақәа ҳаҿуп. Хәыҷык асрок ишахәҭоу ҳақәшәом, аха иззаҭамзаара шьҭаҳҵоит иара ауаа абра инхо рҿаԥхьа, ҳзаказчик иҿаԥхьа. Аха ҳгәы иҭоуп амза нҵәаанӡа ҳалгап ҳәа. Апроблемақәа иацқәаз иахьала иӡбоуп, ауаа ҳамоуп, иҟаҵатәу аргылара ҳаҿуп иахьа хәлаанӡа. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы ари аҳаблаҿ ҳалаԥш иҵамшәеит атранспорт иазыԥшу раанҿасырҭа ахыбрақәа, акык-ҩбак иҟоугьы акыр иажәхьеит. Альбина Жьиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.